Sevgili seyirciler, sevgili Kuruluş Osman ailesi, bizi izlediğiniz için, bize destek verdiğiniz için, yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi biz kocaman bir aileyiz. Çok zor bir sezon geçirdik ama çok da güzeldi. O yüzden buradaki bütün emekçilerin, bütün oyuncuların hepsinin yüreğine sağlık, emeklerine sağlık. Zor bir sezon oldu. 3. senemiz bitiyor ama yeni sezonda yeni hikayelerle görüşürüz.